Amu Parókia Motael hamutuk ho sarani sira husi Sentru Pastorál Manleuana lori Illa Santo António ba entrega iha sarani pastorál Surikmar. Atividade prosisaun ne'e hahú husi Sentru Pastorál Manleuana to'o Sentru Pastorál Surikmas, kinta-feira, loron 8 fulan Juñu tinan 2023. Molok entrega Illa Santo António, sarani husi Pastorál Manleuana lee poezia ho lian dadolin, hodi entrega ba sarani sira iha Sentru Pastorál Surikmas. Xefe Sentru Pastorál Surikmas, Gualdino da Silva do Carmo hateten, ne'e faz parte husi programa Illa Santo António Motael nian, Sentru Pastorál São Miguel Arcanjo sei simu Illa Santo António iha Sentru Surikmas, hamutuk ho sarani sira iha kapela. Loraik kmanek ida-ne'e faz parte husi programa Parókia Santo António Motael nian, Sentru Pastorál São Miguel Arcanjo, ohin loraik sei simu Illa Santo António nian iha sentru ida-ne'e, i Illa Santo António sei horik iha sentru ne'e, iha kapela, hamutuk ho sarani sira-ne'e ohin kalan. Programa hafoin de simu, sei iha misa, misa hotu sei kontinua ho veladas to'o meia-noite. Aban loraik oras hanesan mak sei entrega fila fali ba maluk sarani sira husi Subsentru Pastorál Cacaulis. Partisipa iha prosisaun ne'e mak Amu Parókia Motael, padre no madre sira, grupu kategorias inklui sarani sira. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.